Anna Pausha, réveille-toi. Quitte la maison avant que renaisse le soleil. La lune est morte. Personne ne verra ton départ. Personne. Ni bête, ni étoile. Faut pas de témoin. C'est bien ce que tu désirais lorsque tu t'es assoupi sur ta chaise. Partir sans laisser de traces. C'est le moment. Ce voyage, tu dois l'entreprendre dignement, sans peur, avec l'espoir que moi, je ne serai pas aussi mesquine avec toi que la vie. Ce n'est pas le noir de la nuit qui la rend si noire, c'est le noir de ses vêtements noirs. Il a changé la couleur de sa peau, l'essence de son âme, dénaturée, décolorée par le deuil. Anna. Jadis, elle était blanche. Aujourd'hui, pour la voir blanche, la sentir blanche, il faudrait remonter en arrière, au temps oublié. Impossible. Impossible voyage de retour en amont d'une mémoire imprécise, lovée sur elle-même. Elle ne s'appelait pas encore Anna Pausha, ni Anna non, mais Anna. Anita! Mi pan. Tu pan. Tout est en ordre. Pour rien au monde, elle ne voudrait que les gens puissent dire un jour « Oh, Anna Pausha a quitté la maison en laissant derrière elle la saleté, le désordre. Puisque l'absence va prendre sa place, il vaut mieux lui laisser une maison propre. L'absence, elle connaît. Elle l'a accompagnée sans relâche pendant 30 ans. Elle lui a été fidèle, l'absence. Aujourd'hui, elle lui dit adieu. Que ça soit sans rancune, dans la propreté. L'absence gardera sans doute un excellent souvenir d'elle. Anna Pausha, sortie de toutes les mémoires. Ton fils t'attend. Le petit. C'est pour lui que tu as confectionné le pain aux amandes, huilé, anisé, fortement sucré. Le dernier pétri par tes mains de mère. Au même rythme que tu as pétri le premier 50 ans auparavant, avec la même recette, avec la même joie, avec le même amour. Demain, elle ne sera plus là. Ses maigres sous de retraité, elle les garde pour son voyage, contre la peau mystérieuse de son ventre. Ah, son ventre. Il a conçu 3 enfants, 3 garçons. Juan, José, Jesus. Autrement dit, 3 flammes que la guerre devait éteindre. Autrement dit, une prison et 2 tombes. Anna Noire. Esto hace ya 30 años. Pero hay uno que todavía está vivo en la cárcel. La prison du petit. Elle n'a jamais cru que c'était à perpétuité. Ces mots, prison à perpétuité, elle les a toujours rejetés. Bien sûr, ils étaient écrits dans sa première lettre. Le facteur les a lus, sans hésiter, comme vous lisez les nouvelles de catastrophes qui ne vous concernent pas. Hein? Mais cette lettre-là, et ce qu'elle signifiait, elle l'a effacée de tout son être. La seconde, pas ouverte. La troisième, toute brûlée. Ce n'était pas une lettre qu'elle attendait, mais son fils. Tu peux attendre le miracle tous les jours ou prendre ta décision. Rien de terrible. Quelques mots brefs. Une décision soudaine. Dios, que sepas que te olvido. Dieu, je t'oublie. Anna, c'est à moi désormais que tu auras à faire. Il te faudra apprendre d'autres mots, d'autres gestes, d'autres attitudes. Fini le confort inutile de ta non-identité. Tu commences à devenir un personnage, à devenir quelqu'un. Quelqu'un qui va mourir.
univers, c'était la mer, sa maison, son mari, sa barque, son ventre, une terre où tout pouvait germer. Faire des enfants, c'était chez elle une passion dévorante. C'est probablement à cause de cet éclatement d'allégresse que Pedro, son mari, avait baptisé leur nouvelle barque Anita, la joie du retour. Petite, si petite qu'elle se sentait perdue dans le grand lit de son Pedro. Il était sûrement conscient de sa petitesse, de l'enfance éternelle de son corps, car lorsque la fantaisie lui venait, lorsque leurs ébats amoureux prenaient un tour plus polisson, une sorte de sueur d'inceste trempait toujours leur lit. À ce moment-là, il lui parlait comme à une toute petite fille, l'homme-père. Elle se pelotonnait alors dans le creux de son ventre et, au hasard du sommeil, soudait les mains au sexe de son homme, comme une petite barque s'amarre à un billard démesuré. Tous leurs fils furent grands et forts. À 12 ans, ils devaient déjà courber la tête pour embrasser leur mère. Anna Paucha levait les yeux, avec ce regard émerveillé qu'on a pour contempler les fruits d'un arbre. Ce regard de vie, Anna Paucha l'a eu jusqu'à sa 45e année. Le jour où la guerre a éclaté, où ces hommes furent mobilisés, la petite barque est restée au port. Oh! Temporairement, a-t-elle pensé. Son nom, Anita, la joie du retour, est devenu banal avec le temps. Ou une ironie du sort, car il n'y eut plus de retour. 3 morts, oubliés dans une fosse commune anonyme. Un vivant oublié dans une prison à l'autre bout du pays. C'est tout. Anna, non. Elle n'a pas d'argent à dépenser pour un billet de chemin de fer. Reste à la gare pour voir tout simplement quelle ligne emprunte le train et suis-la. Suis cette voie qui monte vers ce nord où il fait froid. Tu vas t'y rendre à pied. Me voy. Es allí en el norte donde me están esperando. 30 ans de silence au jour, à l'heure, à la minute près. 30 ans de nuit. Bien sûr, elle disait bonjour, au revoir, mais ça n'est pas parler. C'est aggraver le silence. Comme il lui réchauffe le ventre, le pain gâteau qu'elle porte à son fils pour tout héritage. À partir de là, elle va fouler un sol inconnu. C'est toujours son pays, bien sûr, la patrie. Ça n'empêche qu'elle n'y a jamais mis les pieds. Je suis pas pressée. Je t'attends. J'ai laissé à la vie tout son temps pour fatiguer ce corps, le délabrer. Il est bien connu que la mort et la vie font des pactes, des arrangements. El mar se terminó ya. Anna, les yeux bien ouverts, tu te dis que tu commences à connaître le monde.
La 4e nuit de son voyage, Anna Paosha a dormi dans une grotte obscure où le seul habitant était un vieux pressoir à raisin, perdu dans un vignoble abandonné. Parle-moi un peu de ta solitude, Anna Paosha. Dis-moi ce que tu penses, Anna secrète. Mi soledad. Ma solitude, Son 4 camas c'est 4 lits, y 4 cuerpos de hombre. 4 corps d'hommes jadis. Vacías las camas Vides les lits, y muertos los hombres, muertos. morts les hommes, morts. Mi soledad Ma solitude, es una barca herida que se seca en el borde del c'est mar. une barque blessée qui se dessèche au bord de la mer. Mi soledad Ma solitude, es ese nombre de abuela que jamás escucharé excepto en el agujero negro de c'est mis le nom de sueños. grand-mère que j'entendrai jamais, sauf dans le trou noir de mes rêves. Mi soledad Ma solitude, es ese nieto, c'est ce petit-fils, el hijo de tu hijo, mi hombre querido que le fils de ton te fils, hubiera llamado mon abuelo, homme aimé, qui t'aurait appelé grand-père, hombre al cual tenías derecho nom como auquel yo tu avais tenía droit, derecho al nombre. de comme abuelo. j'avais droit au nom de grand-mère. Mi soledad es Ma solitude, ese no c'est ce nom que se me pega en la piel, qui me colle à la peau. como a otros, una identidad. Tu n'as jamais considéré tes peines comme étant assez importantes pour en faire part aux autres, hein?
han dicho que está para allá. Tu vas dans le Nord, à la prison. Sí. Il a quel âge ton fils? Et pourquoi il a été condamné? No lo sé, señor. Saloperie de rouge. Pourquoi tu n'as pas pris le train? Porque no tengo dinero. Tu aurais dû demander un tarif réduit. Et ta chienne? Elle est vaccinée contre la rage? Ah, il faudra la faire vacciner et te faire délivrer un certificat. Sinon, c'est un délit qui tombe sous la loi antiterroriste. Un chien, ça peut se dresser à mordre n'importe qui. Ta chienne est vieille, pauvre, laide, vagabond. Elle est donc républicaine, rouge, communiste. Allez, file! Réfléchis, Anna. Pour les gens qui n'ont pas à souffrir de la vieillesse, de la pauvreté, de la laideur, la route est toute tracée. Pour les autres, vois-tu, tout ce qu'ils font, c'est du terrorisme. Les autres, c'est toi-même, c'est ta chienne, c'est la gale de ta chienne, c'est ta propre détresse. Ce que tu veux, c'est traverser le pays du sud au nord, pour que cette terre ingrate qui a mis au monde les assassins de tes hommes sache enfin que tu existes, que tu as quitté le trou où tu te tenais, et que tu marches debout sur tes deux pieds. Oh, Perrina, ¿sabes una cosa? Si quieres puedes morderle los tobillos. Los alcaldes y la Guardia Civil nunca han sido ángeles. Ah, te voilà satisfaite. Hein? Tu as enfin quelqu'un qui t'écoute. ¿Sabes lo que me dijo un día el alcalde de mi pueblo? Que no tenía suficiente dinero para buscar los restos de mis muertos. Mi perra. Mi vieja. Qué lejos está el norte, ¿no? Tu ne savais pas que tu devais marcher toute une vie. Faire en une route toutes celles qui conduisent au droit à la mort. Tu ne savais pas que tous les nords sont loin, trop loin. Vieille femme, vieille chienne, quittez la voie ferrée. Anna arrive en ville. Elle reconnaît la misère, un sixième sens en quelque sorte. Elle arrive à l'hôpital provincial. C'est un bâtiment où échouent les morts vivants. La tuberculose, le cancer, la lèpre, les cœurs à bout de souffle y trouvent leur terminus. Tout ce qui pue la mort y atterrit, corps et âme. Au sous-sol, une longue nef grise a été aménagée en dortoir de cadavres. La morgue. Tu as trouvé ton travail, Anna? Laver les corps souillés d'humeur pourrie. Elle n'ose pas regarder en face ces visages, de peur qu'ils ne l'obligent à pénétrer dans leurs yeux pour la forcer à voir avant terme le paysage de son nord. Muerte, ¿por qué tengo miedo a la muerte? Bien. Bien, Anna. Tu te poses enfin la question. Pourquoi as-tu peur de la mort? Je ne suis que ça. Un passage souterrain vers la poussière. On lui amène un nouveau-né. Il est encore humide des jus du placenta.
Son cordon ombilical lui relie les mains comme des menottes dérisoires. Pour lui, la vie n'aura été qu'un trompe-l'œil, qu'un processus chimique avorté, qu'une expérience ratée, ligotée par la seule attache qu'il avait avec l'existence. Accusée, condamnée pour terrorisme. Elle est vieille, sa chienne, pauvre, laide, vagabonde, républicaine, rouge, communiste. Elle est donc enragée. Si supieran que eres incapaz de arrancarle un trozo de pan a una vieja como yo. Anna? Anna? La main que tu tends vers la charité, Anna? C'est ta main? Mesdames et messieurs, mettez un pauvre à votre table. Hein? Si. Sache quelque chose. Attends. Tu n'es plus la même. Tu n'es plus la même. Ce qui ne veut pas dire que tu deviens pire. Au contraire.
ta grand-mère. Plus pauvre et sale que jamais. No es mi culpa. Ah, tu pues la pauvreté, hein? Ah! T'excuse pas, va. Je dis pas ça pour te vexer. No estoy enfadada. Y de todas formas, nada me molesta. T'as eu combien d'enfants? 3. Tous morts. Ah, no. Me queda uno, está en la cárcel en el norte. En prison? Ah! Ça revient au même. Tous morts. Tengo que irme. Toma. Esto es todo lo que puedo hacer por ti. Tu vas de quel côté? Hacia el norte. Le nord. Ah, c'est là qu'il a enfermé ton fils? Sí. Ah, je vais avec toi. La route est longue. Nous pourrons faire des foires. No, es que tengo mucha prisa. Oh, t'en fais pas, grand-mère. Hein? T'arriveras à temps. Seulement, vaut mieux faire la route le ventre chaud. No, te digo que tengo mucha prisa, que tengo que irme para el otro lado. Ouais, puis je te parlerai de tes fils. Morts en guerre. Pero yo nunca te he dicho eso. Quelle maladie aurait pu emporter les enfants d'une femme de ton âge, si ce n'est la guerre? Quelle épidémie avons-nous subi, si ce n'est la guerre? Hijo, el pequeño hablaba como tú, con las mismas palabras. Él siempre quiso enseñarme a leer y a escribir, pero nunca tuvimos tiempo. Ton petit parlait comme moi. Ah. Nous en avons maintenant du temps. Hein? Moi, je t'apprendrai à lire et à écrire. No, leer y escribir, yo no. Ta vérité, Anna Pausha, elle est toute simple. Il faut que tu commences à être. Voilà ta vérité. À être, Anna Pausha. Ay, espera, el pan. Anna! Sí. Anna, aquí. Tu dois aller dans le nord. Tu es seul. Fie-toi au ciel. Fie-toi au ciel. Regarde la grande ours en forme de casserole. Est-ce que tu la vois? Voilà. Et en dessous, l'étoile du berger. Uno pequeño, si, petite étoile du berger. Tu la suis pour aller dans le nord, d'accord? Je vais la d'accord? Tu la suis. Et on s'en va sans les ballons. Comme ça. Là. Alors, Anna. Le A. Le A. N. Et le A. Et ça nous fait Anna. Le P. P. Le A. A. U. Paou. Le C. H. Pausha. Et là, Anna Pausha. C'est toi, Anna Pausha. Anna Pausha, toute seule. Le A. A. Le N. N. Et le A. Anna, on s'applique. Anna. Quand tu auras fini, quand tu pourras lire. Tiens, Anna, écoute-moi ça. Écoute-moi ça, tu vas m'en dire des nouvelles. Hein? Alors? Pas de la piquette, ça, hein? C'est bon, qué rico. Ay. C'est bon. Sous le vieil orme, fendu par la foudre, pourri à moitié par les pluies d'avril et le soleil de mai, des feuilles nouvelles ont poussé. Écris maintenant, petite, écris sur S U. Petite
se trouvait ici mon frère de l'âme. Il vengerait la honte de la sœur de son âme. Je m'appelle Trino, Anna. Trino veut dire chez moi chant d'oiseau. Trino était un petit garçon rêveur et solitaire qui s'entretenait avec des symboles. Je t'ai expliqué ce que c'est qu'un symbole. Tu t'en souviens, Anna? Si. Sur le viejo horn, fendu par la foudre, à moitié pourri. Bien, Anna. Eh bien, Trino refusait d'aller à l'église. Mais, dans la cour, il construisait des autels en terre rouge, les recouvrant d'un tissu blanc. Il les regardait longuement, sans prier. Puis, à l'aide d'un arrosoir fabriqué dans une boîte de conserve, il déversait un déluge interminable sur son église jusqu'à ce que l'argile rouge colore le tout d'un rouge sang. Il aimait cette transsubstantiation. Transubstantiation. Ce mystère, Anna. Parce que fabriqué par ses seules mains, sa seule volonté. Les gens d'ordre appellent les gens comme moi des faiseurs de catastrophes. Moi, je les appelle des révoltés. Trino n'était pas d'accord avec l'Église. Le Dieu amour, jamais là. Il voulait changer les choses. Quand la guerre a éclaté, il s'est mis à incendier les églises. Avec joie, en se battant contre ce Dieu, il se battait contre le froid. La guerre m'a rendu aveugle. Des éclats d'obus. Alors, Anna, hein? C'était un révolutionnaire, un poète. ¿Pero quién? Qui? Trino, voyons. Ah si, c'était un amoureux de la colombe, la blanche. Je vais chanter une romance, Anna. La plus triste de toutes, et puis toi, tu feras la manche. D'accord? La manche. D'accord. Sous le vieil orme, Mesdames, señoras, messieurs, nous n'avons pas l'habitude de mendier, Dieu nous en préserve, mais de donner un spectacle. Pensez-vous que les humbles, on n'a pas de dignité? Je sais. Maintenant, contrairement à ce que vous pouvez penser, qu'entretenir les souvenirs d'enfance, c'est appeler la vie. Entretenir les souvenirs d'enfance. Anna Pauscha. Anna, décris-moi ce que tu vois. Hein? Si mes histoires ont fait sortir de toi une voix nouvelle, je veux que tes yeux fassent naître en moi un regard nouveau. Décris-moi, Anna. Todo es de piedra. Les montagnes, une croix et le temple. Les montagnes sont en pierre blanche, grise, métallique. Du granit. Quoi d'autre autour de la pierre? Des sapins, des chênes vert foncé, immobiles. Très bien. Comment appellerais-tu, Anna, la différence entre ces deux vers? Ah. De vers voisins. Poétesse, va. Oh, oh, oh. Des rivières? Des rivières défilées d'eau. Ah, placées là par le bon Dieu pour que chaque pèlerin puisse y tremper les pieds. Chaque chose a sa place et sa raison d'être dans l'Espagne très catholique. Ah, comment écris-tu le mot catholique? Mais celui-là, je ne l'écris pas. Ça fait longtemps que je me suis brouillée avec le bon Dieu. Enfin, le mauvais Dieu, je veux dire. Mais le bon Dieu n'est pas catholique, ma fille. Une vieille femme, pauvre, sale, ignare par-dessus le marché. Drôle d'inspiratrice pour ma période lyrique. Tu as raison. N'écris jamais le mot catholique. Ne le prononce jamais. Brûle-le en toi. Égorge-le. Efface-le de tes rêves. Alors seulement, tu commenceras à vivre. Tu veux vivre, n'est-ce pas? Non, Anna Pauscha, je finirai par me fâcher avec toi. je m'en fiche. Et puis j'ai déjà fait tout ce que tu viens de dire depuis belle lurette. Pourquoi as-tu entrepris ce voyage, Anna Pauscha?
ou mourir. Anna. Anna. Je voulais une description de la croix du temple. Ça fait longtemps que je cherche des yeux qui pourraient me faire voir ces... Comment dit-on déjà? Ces choses merveilleuses. Jamais vues. Hein, Anna? Décris-moi la croix. Elle est aussi haute que le vol des corbeaux. Elle s'élève jusqu'aux aigles. Une pierre verticale qui monte vers le ciel fermement. Cyniquement. Je ne connais pas ces mots. Peu importe, continue. Dieu n'est pas crucifié sur ses bras, elle est seule, nue. Croix épée, enfoncée dans la terre après la victoire. Croix de force. C'est vraiment comme tu dis. Elle donne l'impression d'être tombée d'Ion et d'avoir pénétré la terre comme catapultée. Tu es mis dans le mille, ma petite Anna. J'ai froid. Elle apporte l'hiver, cette croix. Le temple. En pierre, lui aussi. On pousse la porte. Non, pour nada del mundo. Je refuse d'y entrer là-dedans. Ce n'est pas fait pour la vie, cet endroit. Tu te sens vivre? Non, mais ce n'est pas fait pour la mort non plus. Tu as raison, Anna. C'est fait pour la gloire. N'aie plus jamais peur, Anna. Hein? Ne te résigne jamais. Je t'ai appris à lire et à écrire pour qu'un jour tu puisses apprendre la haine. Il est arrivé ce jour de haine. Ce monument, dans sa grandeur aberrante, a été construit par les vainqueurs pour montrer au pays, au monde entier, la petitesse des vaincus. C'est avec ton sang, Anna, avec ma vue, qu'il a été nourri, arrosé, pour qu'il pousse ainsi. Mais sur le grand marbre des victimes, le nom de tes morts n'apparaît pas. Tes morts s'appellent Paucha, Pedro, Juan, José. Lis les colonnes de noms l'une après l'autre. Cherche tes morts. Ton nom, Anna Paucha, est né dans le noir, ignoré par avance, comme des millions d'autres. Ce sont pourtant tes fraises épaules anonymes qui ont dû supporter la gloire écrasante des noms de quelques-uns, ceux des vainqueurs. C'est pas juste, Anna. Cherche tes morts. Cherche. Ils n'y sont pas. Cherche ma vue. Ils s'appellent comment, t'as vu? Vue d'un soldat républicain. Elle n'y est pas non plus. J'avais besoin qu'on me le confirme. Même aveugle, Anna. J'ai contribué à la construction de cette pierre pendant mes années de prison. Les mains de ton fils y ont travaillé, j'en suis sûre. Mon petit. Ouais! Et celles de millions d'autres qu'on amenait de leur prison sur ce chantier. Beaucoup y ont laissé leurs os, mêlés au béton. Ça a pris de nombreuses années. La gloire ne se construit pas en un jour. Et comment il s'appelle, cet endroit? El Valle de los Caídos. Ah, tu parles d'un nom prétentieux. Tombé pour la patrie. Mis hombres. ¿Por qué no están aquí, mis hombres? Pour qui sont-ils tombés, mes hommes? Pourquoi? Un républicain, un rouge, Anna, n'a pas de patrie, pas de postérité. Un jour, il faudra tout raser et rendre à la terre ce que lui appartient. Bravo, ma vieille. Hein? Anna prophète. J'ai faim. Non, et moi donc. Ah, allez, cherchons plutôt les charités des nôtres. Hein? Celles des pauvres. Oui, sont généreux. Mais les autres, les nantis, comme on les appelle. Anna, la ville que tu vois avec ses 100 coupoles de pierre dorée s'appelle Salamanque. Tout ce qu'il y a de plus noble et de plus misérable dans l'histoire de notre pays est passé par ici. Tu me suis? Si.
qui veut dire que nous sommes dans le berceau de notre culture. Autrement dit, de notre angoisse. C'est ça. Oh, Anna lucide. Hein? Anna clairvoyante. Anna cultivée. Tout y a trempé dans l'eau glacée, comme le fer chauffé à blanc pour qu'il devienne épais. C'est là que Saint Jean de la Croix a chanté l'amour divin. C'est là que le général Milan Astrée, compagnon de massacre du général Franco, a crié « Mort à l'intelligence! Vive la mort !» Ouvre bien tes yeux, Anna. Comme toutes les villes espagnoles, elle a aussi ses fausses communes. Tes morts risquent d'y avoir pourri. Il y a deux misères. Celle des haillons et celle de la grandeur. La petite et la grande. Tu les connais toutes les deux. Tu en es la source et l'estuaire. C'est en fonction de toi que tout a été fait, envisagé, pour te mettre en rapport avec la vie et pour t'empêcher d'avoir des rapports avec elle. Tu es l'œuvre la plus achevée de cette contradiction flagrante, la grandeur en lambeaux. Mais n'oublie pas, Anna, n'oublie pas. La blanche colombe de Trino parle d'une autre race d'hommes. C'est la race des hommes égaux. Une espèce encore inconnue à ce jour. Non pas égaux par la taille, mais parce qu'ils regardent les autres et se voient eux-mêmes, émerveillés de voir qu'ils sont un et multiples. Ils sont égaux parce qu'ils sont libres. Je regrette que tu ne puisses contempler cette sinistre splendeur autrement qu'avec tes yeux de mendiante, que tu n'aies pas d'autre voix pour entendre ces mille clameurs du temps que celle d'un aveugle. Avant, tu aurais fermé les yeux, repris ton paquet et ton chemin et oublié Trino, pour toujours. Tu sais lire et écrire. Tu peux donner des noms aux rêves et des paroles aux images. Va au bout de ton voyage et raconte l'histoire de ta vie. T'as pas besoin qu'on dessine ton personnage. Tu es l'héroïne. Revendique le droit à la parole. Parle. Je suis née un jour de pluie. Le seul jour de pluie de cette année-là. Dès le lendemain, le soleil n'a pas cessé de briller. Pourtant, il avait bel et bien plu ce dimanche de ma naissance. On appelle cette pluie la pluie de la mort. On dit que ça n'arrive qu'une fois par siècle. Nous, gens de mer, portons un respect craintif à tout ce qui touche les prodiges. En ce qui concerne la pluie de la mort, par exemple, on dit que si un nouveau-né en conserve le souvenir, il gardera toute sa vie un goût de mort dans sa bouche et finira par se pendre au mât d'un bateau. Ça n'a pas été mon cas. Ma mère a eu 12 enfants. Je suis sa seule fille, son dernier enfant. J'ai un père, une mère et 11 frères. Autrement dit, une mère et 12 pères. Mes 12 pères m'appellent tous mon amour. C'est drôle. Comme les mots me viennent tout seuls maintenant. Je n'éprouve plus de difficulté à exprimer certaines choses, surtout quand il faut parler de soi-même. Tout le monde m'appelait Anita. Les gens de ma famille, mon village, les voisins, la maison, tout le monde.
Les gens de ma famille sont des gens très occupés. Il y a la mer, bien sûr, il y a la maison, les jardins potagers, les poules, les lapins, et puis les grains qu'il faut leur distribuer 2 fois par jour. Nous mangeons 2 grosses poules et 2 gros lapins 2 fois par mois. L'un de mes 12 pères, je ne me souviens plus très bien lesquels, ça s'est passé un peu à tour de rôle. S'arrangeait toujours pour rester à la maison. Résultat, j'avais toujours un ange gardien derrière moi. Tout le monde m'embrassait avec passion. Petite fille, j'ai toujours eu les joues parsemées de petits boutons rouges provoqués par la barbe de mes 12 pères qui ne se rasaient pas très souvent. Quand j'y pense maintenant, je sais que c'était l'éruption d'un trop gros plan de bonheur. Quand je grandis un peu, j'ai appris à faire la maison, à repasser, à faire la cuisine, les linges. Mais pas à lire ni à écrire. L'école était trop loin. Et puis lire et écrire. Pourquoi faire ? Je suis presque jeune fille. Quand je sors, le vent se promène librement entre le tissu et la peau. Il ne fait que me souffler des caresses comme des mots d'amour. Mes pères, les 11, se sont successivement mariés et ont quitté la maison pour aller vivre ailleurs avec leurs femmes. Je n'ai jamais oublié que lorsque j'étais petite, ils m'aimaient tous comme les battements de leur propre cœur. J'étais leur petite Anna. Mon père, le vrai, est déjà trop vieux pour s'occuper seul de sa barque. Il a pris un employé, Pedro Paucha. Il ne me regarde pas. De temps à autre, il me dit juste bonjour. Et pas tous les jours encore, mais c'est mieux que rien. Quand ça arrive, je rêve toute la nuit. Quand mon père vieillissait, Pedro Paucha était là tous les soirs. Un jour, il ne s'est pas rasé, ni le lendemain, ni le jour d'après. Il s'est laissé pousser la barbe. Chez nous, quand un homme se laisse pousser la barbe, ça peut vouloir dire 2 choses. Ou bien il est amoureux et son amour n'est pas payé de retour, ou bien il se prépare à passer un long séjour en mer. J'en étais malade pendant 1 semaine. J'ai 18 ans. Ma mère et mon père sont morts le même petit matin d'un 1er janvier, dans les bras l'un de l'autre, au milieu de leur sommeil. Nous les avons enterrés 2 jours après. La 3e nuit, Pedro Paucha m'a prise dans le lit de mes parents. J'en étais encore surprise lorsque nous nous sommes mariés 2 semaines plus tard. Depuis, je m'appelle Anna Paucha. Je pense que j'ai porté décemment ce nom qui est condamné à mourir avec moi. Je n'ai pas eu de robe blanche, ni couronne d'oranger en cire, ni bouquet enrubanné, ni anneau d'or. On s'est connus d'un seul coup. On a tout découvert d'un seul coup dans le lit de mes parents, dont les draps ont été trempés le même jour dans la sueur de leur mort et celle de notre vie. L'amour, je l'ai découvert avec lui, Pedro Paucha. Lui, il m'entendait avec son cœur. Vous m'auriez vu, minuscule comme un oiseau gonflé de 9 mois par la semence de mon homme. Je devais ressembler à une tomate ronde, petite et rouge. Pedro Paucha ne pensait qu'à moi. Avant la naissance de Juan, mon aîné, il m'a mis autour du cou un collier de corail, mon premier bijou de femme. Juan Paucha, mon premier fils. Un an après, la naissance de José, mon second. Et mon fils Paucha le dernier, Jesus, né pendant la nuit au milieu d'un grand silence. Il est venu avec un regard bleu qui n'était pas de chez nous. Tout ce qui est bleu me fascine. C'est pour ça que j'adore la mer. C'est lui, Jesus, mon 3e, la cause de mon voyage. C'est pour lui que je demande l'aumône, pour revoir ce regard bleu enfermé pour la vie dans une cellule obscure et m'en aller ailleurs. Le petit est le seul à être allé à l'école. Nous n'avions pas les moyens pour les grands. Il nous a fallu 10 années d'économie pour avoir notre barque. Mon petit Jesus est très très intelligent. J'en étais fière. Je le voyais apprendre ses leçons, faire ses devoirs, remplir des pages et des pages d'une écriture que j'ai trouvée si belle.
Puis il y a eu la République. La deuxième disait les hommes d'un air fier, convaincu. Je l'ai vu s'épanouir sur les visages de mes hommes. Ils étaient républicains, convaincus qu'une autre race d'hommes allait s'accomplir. Mais la foi ne suffit pas. Notre deuxième République n'était qu'un rêve. Un rêve qui a dégénéré en cauchemar de sang. Oublie-moi quelque temps. Fais comme si tu ne me voyais pas. Comme si tu ne me suivais pas. Comme si tu n'avais pas pris la place de mon ombre. Aie pitié de moi. Tu es toute seule, Anna. Suis ton instinct. Toute solitude est faite d'instinct. Suis-le. Je suis ton instinct. Madame. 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 Madame traîtresse. Salope. Ma petite, ma cocotte. Pourquoi m'as-tu quittée? Patience. Patience. Tengo que ir al norte. Paciencia. Le public recherche la présence de la femme. Une femme exotique
qui traîne avec elle le message des étoiles. Les gens n'ont pas d'autre possibilité de rêve, les malheureux. Et ce sont leurs rêves qui nous font vivre. Señoras y señores, sur la piste de ce cirque ce soir, je vous offre un spectacle. La mort de mes deux fils, devenue vie translucide dans ce corps, dont la chair est transparente, devenu univers à travers lui, totalité, cosmos. Je place devant vous ces miroirs aux alouettes, ces vides plats où chacun peut voir l'oiseau de feu qui lui est propre, la mémoire d'un monde d'où nous sommes tous issus, où nous tous retournerons. Les viscères de ce corps, sans viscères, dévoilent notre besoin d'ailleurs, d'au-delà. Regarde-le bien. Dieu, ne l'habitez pas. Embarquez-vous sur ce navire sans mer vers d'autres dimensions, d'autres lois qui vous libéreront des lois de la chair. Échappez à vos prisons par les portes de cet infini, où les ténèbres sont lumière, où la haine est amour. Par ce froid matin, le nord a la couleur de décembre, coupante, métallique. C'est au sujet de mon fils, Jesus Paucha. Je voudrais le voir une dernière fois. Je m'excuse de me présenter un dimanche. Jesus Paucha. Jesus Paucha González, membre actif du Parti communiste espagnol, condamné à perpétuité, décédé en prison à la suite d'une épidémie de dysenterie à l'âge de 53 ans, ne laisse pas d'affaires personnelles.
La direction de la prison vous a adressé une lettre en date du 4 juin dernier pour vous annoncer la triste nouvelle. Elle nous a été renvoyée un mois plus tard avec la mention « Partie sans laisser d'adresse ». Madame, je suis désolée. Je vous présente mes sincères condoléances. Et ça tombe. Pas de tombe. Votre fils n'a pas été la seule victime de l'épidémie. Il y en a eu d'autres. Ils ont été enterrés tous ensemble dans une fosse commune. Fallait éviter la contamination. Merci, monsieur. Oui, monsieur. Alors, González, c'est le nom de jeune fille qui est mort en même temps que le vrai nom de mon fils, Jesús Paucha le petit. Jesús Paucha González, el pequeño. Jesús, je t'apporte le dernier adieu. Danita a la joie du retour, qui est morte elle aussi. Nous t'attendions toutes les deux, tu sais. Chaque jour un peu plus vieille, mais fidèle. Comme tu tardais à rentrer, mon petit, je t'ai préparé ton pain préféré. Aux amandes, anisé, huilé et bien sucré. Comme tu l'aimes, mon petit, regarde. Regarde, c'est bon, c'est bon. C'est bon, pequeño. Mort. Mort, je suis là. Réponds. Je suis arrivée. On avait compte à régler toutes les deux garces. Tu avais compte à me rendre, putain. Qu'est-ce qu'il t'a fait, mon ventre? Qu'est-ce qu'il t'a fait, ma race? Qu'est-ce que je t'ai fait, moi? La plus misérable de toutes pour que tu me dépouilles de mes 4 ans, repas au chat. Mais bonjour, dit madame, me rêve de la nuit, ma richesse de femme. Fais-tu me répondre, pute? Tu croyais que j'allais mourir soumise? Ah non, non, pour toujours, par la grâce de tes caprices, tes prostituées, terre de la patrie, patrie, ma querelle. Qu'as-tu fait de mes hommes? Un fumier, un nid à vermine, un manque infini. Du sang et de la chair de mes hommes, tu as fait de l'engrais pour faire pousser le blé, les fruits, les arbres et les fleurs qui ont couronné et gavé la victoire des autres. En t'ouvrant comme une garce pour accueillir mes morts, tu t'es fait entremetteuse et complice des vainqueurs. Moi qui me devais une vie d'espoir. Une nuit de présence parmi les hommes. Une place dans la mémoire de ma descendance. Tu m'as effacé. Tu m'as appauvri. Tu m'as nié. Terre de la patrie. Je t'accuse de meurtre. Je t'ai maudit. Nulle pierre tombale ne perpétue ces 5 noms. Nul œil ne les pleure. Nulle mémoire n'en garde trace. Ce ne sont que les noms de 5 saints sans église. Des antinoms. Des noms